sa'ae gaheku ndre. Bakali sa'ae ufalala ba zame dalu-dalu. Ba mu'oe ba matöri lö manö döhö-döhö. Marasedo sa'ae. Ya'ahowu, Ka. Ya'ahowu, Nakhi. Hana gahemu? Mufao sa mo, Nakhi, mutötö manö. Hana lö ba suti? Ba no kali sa'ae u'oe ba suti lö manö döhö. Ba mufalali manö zame dalu-dalu. Ba lö manö ki döhö. Ah, sabönö niha rongo-rongogu wo'i, fade si'ai kölö ia. Ada göi khönia cofökhö möi khönia ba döhö manö. Haniha da'ö? Urongo döinia Amahu. Ba da'ö ila nahanya? U'ila, tau, sa tau. Ba la'a. Ga Amahu pa. Ya'ahowu. Hana wa toharömi? Hadia zi tola ubantu? Ya wö ga Amahu pa, ya wa ga da'ö ama sulagö mufao sato gahenia andrö. Ba be dalu-dalunia andrö ma'ifu. Oh, na si manö da'ö. Ina da'ö ua. Monokai sa'ae ndra'ugö e. Oke, tabe dalu-dalu gahe sa'ae. Dolo gahemu. Ba no awai sa'ae wamedal-dalu gahe. La, saohagölö ga'aku Amahu pa. Ba so manö dödögu na. Hadia da? Ufiza mena gefemö. Hana öfiza ya khögu? Hana öfiza ya khögu gefe? Ba hewisa höka, mokuna khögu mena. Aha, lapapa da'ö bale. Saling membantu ita ba wa'auri dare. Aha. Gefe si tola ubantu ha 50.000. Ba saohagölö ga'aku Amahu pa. Lapapa. Lah, sabata na kamu malah mufang. Nah.